Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta gran serie GL Loyal Pink basados en el libro. No podía deshacerme de la idea de que ningún hombre podría ser digno de Anil. Podría ser porque estoy fascinado por mi hijo. ¿Y una mujer padre? ¿Crees que ella es adecuada para Anil o no? Es muy difícil para mí responder a tu pregunta. Porque cuando pensé en traer a cualquier hombre al lado de Anil, muchas veces pensé en criticar a esos hombres por ser inferiores, lo que no debería haber sucedido de esa manera. Pero cuando intentas poner a Lady Pin al lado de Anil, aunque todavía siento que Anil es superior, nada me ha disgustado, dijo el rey, levantando su taza de té y tomando otro sorbo, como si eso fuera lo correcto. Tu respuesta me sorprendió. Yo también me sorprendí. Me sorprende que parezca satisfecho con que la historia haya resultado así. No es más que obligar a Anil a casarse con un hombre del que Anil no está enamorado. Es como si quisiera demasiado a Anil como para forzar su corazón. El incidente en la boda de Kunkua podría ser como ejemplo para que empecemos a entender esto, su majestad. De hecho, no quiero que le vuelva a suceder a Lady Pin un incidente tan terrible en este momento. Tu tía Pat ya está profundamente herida, su majestad. El gran príncipe hizo una reverencia y saludó a su padre con una sonrisa feliz. ¿Qué opinas sobre el incidente de la boda de Kunkua y Kumpinanil? El rey volvió el rostro para preguntarle a su hija, esperando una respuesta. Tengo una opinión neutral, su majestad. Ya sea hombre o mujer, hay una mezcla de gente buena y mala. Si Kunkua es malo, no significa que todos los hombres sean malos como él. Lo mismo ocurre con el lado femenino. Depende de si vamos a pasar la vida juntos a la persona adecuada o no. Aunque a veces creas que elegiste bien, con el tiempo resulta que tomaste una mala decisión. Anil, ¿estás pensando que no todo depende del género? preguntó el gran príncipe a su hermana. Sí, hermano. Pero si primero elegimos a la persona con la que nos sentimos satisfechos, entonces al menos la vida será feliz por mucho tiempo. Aparte de eso, podría ser una cuestión de tiempo y destino. Pero los hombres que son excelentes socios no son tan raros, dijo el rey con calma. Solo mira a tu hermana mayor, «No soy un compañero perfecto», dijo el príncipe Natagut, agachando la cabeza y sintiéndose culpable. «De hecho, hasta ahora todavía amo a Chaunfa, mi pariente cercano». «¿Es verdad, príncipe Anan. El rostro del rey volvió a parecer confundido. «Totalmente cierto. La quiero mucho, de todos modos. Ella es mi pariente cercana. Tengo educación superior, por eso no me atreví a demostrar que me gustaba». Y en cuanto a Lady Vati, no la amas. No es que no la ames, sin embargo. No es un afecto tan profundo como el de Chao Eunfa, Su Majestad. ¿Por qué confesaste esto delante de Anil y de mí? Porque sé que Anil ya lo sabe. Te lo confieso porque deseo expresar mi experiencia de que lo que crees que es el compañero de vida perfecto no es cierto. No soy menos malvada que Kunkua. Otra razón es... Cuando yo misma no puedo satisfacer el amor de mi vida, no quiero que mi única hermana sufra el mismo destino. Amo tanto a Anil que si ella desea algo, incluso si son las estrellas o la luna, estoy lista para ir a buscarlo. Sin embargo, lo que Anil quiere es una historia muy simple. Anil solo quiere quedarse con su amante hasta que envejezca. Así que, ¿por qué no puedo conseguirle eso a mi hermana, su majestad? «Nadie tiene tanta suerte como mi madre», dijo el príncipe Anán, levantando la vista para encontrarse con los ojos de su padre con asombro. «Padre, eres mi modelo a seguir. Aunque tengas algunas amantes, sin embargo, nunca has hecho enojar a mi madre. Yo no soy una persona tan perfecta como crees». El rey pensaba distraídamente en su amor prohibido por una mujer como el gran príncipe. Pero cuando no pudo confesarlo como su hijo, detuvo las cosas con una simple palabra. De hecho, ninguno de nosotros quiere que Anil sufra por no estar con la persona que más ama, como el príncipe Anán. En ese caso, acepté no emparejar a Anil con una pareja. Solo puedo prometer eso. Además, solo desearía que Anil todavía estuviera aquí para que podría ver tu cara. Lo que creas que es mejor, haz lo que quieras. Hermana, después de almorzar conmigo, ¿tienes algún asunto que hacer para ir a otro lugar? La princesa Lisa le hizo una pregunta a la princesa Padmika mientras almorzaban juntas en el Front Palace. No, hermana, ¿tienes algo para que te sirva? No hay mucho, solo voy a invitarlos a mi habitación. Sí, hermana. La princesa Patmika aceptó fácilmente las palabras de la princesa Lisa. Reprimió su curiosidad por saber por qué la princesa Lisa se invitó a sí misma a su habitación. El dormitorio al que se refirió la princesa Lisa es un vestidor con una puerta conectada al dormitorio de la princesa Lisa. Por favor, siéntate, hermana. La princesa Lisa se acercó e invitó a la princesa Patmika a sentarse en un largo y lujoso sofá estampado. Luego desapareció en una habitación llena de cofres y cajas fuertes que tuvieron que estar encriptadas durante bastante tiempo. Antes de salir con varias cajas de terciopelo de colores, la princesa Patmika vio esto y corrió para ayudar a traer las cajas y colocarlas en la mesa de café frente al sofá porque estaba asombrada por la princesa Lisa. Hermana, ¿por qué trajiste estos joyeros? Después de que las dos damas colocaran seis o siete cajas de terciopelo sobre la mesa, la princesa Patmika inmediatamente le preguntó a la princesa Lisa qué era lo que le interesaba. Solo deseo darles esos accesorios a usted y a Lady Pin. ¿Quieres dárnoslo a mí, y a Lady Pin? En eso, en ese momento, la princesa Patmika levantó la mano para tocarse el pecho, muy sorprendida. Su rostro elocuente ahora parecía muy caótico. ¿Los regalas para alguna ocasión? Lady Pin y yo no hemos hecho ninguna buena acción. ¿Y quién dijo que solo necesitas hacer buenas obras para recibir regalos de mi parte? Dijo la princesa Lisa mientras sonreía. Deseo dártelos cuando quiera. Pero, no hay pero. Veamos qué hay aquí, dijo la princesa Lisa, abriendo lentamente las tapas de aquellas cajas de terciopelo en el gesto muy feliz. Esta caja es una joya antigua, impecable y muy hermosa. Tengo la intención de dársela a Lady Pin. Esta caja es un topacio rodeado de diamantes. Tengo la intención de dártela a ti, hermana. Combinará con el anillo que siempre llevas. Úsalo en el dedo. La princesa Patmica solo pudo sentarse en silencio. Miró a la princesa Lisa quien abría y cerraba las cajas felizmente. En ese momento la conversación de la princesa Lisa no parecía diferente del viento que soplaba. La princesa Patmica no entendió nada. Hermana, nos diste tantas cosas a Kumpini y a mí como esta. La princesa Patmika levantó la vista y encontró a la princesa Lisa con una mirada de anticipación. ¿Quieres algo de mí o no?